Rizky nomor 36, Anwar nomor 11, pemain cadangan Aldo nomor 10, nomor 12, pelatih Tony, dan mendukung kuning hitam. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam ini adalah Bung dibantu AW 1, Bung Luk dibantu AW 2, Bung dan Bung Adi. Dan untuk panitia kami ucapkan selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, dan salam olahraga. Samua ada, samua ada orang. Ya, ya. Sama, sama. Sama. Langsung, langsung, langsung. Langsung sudah. Samua ada, samua ada. Awan tadi tuh. Orang lain. Dua. Nah, seng ada orang. Tenang, tenang. Siap. Satu lawan satu tuh. Kita jauh. Ayo. Ai, ai, ai. Langsung, langsung. Tengah sa, tengah sa. Langsung, langsung, sayang. Ini, ini, kembali lagi. Dia orang, dia orang. Sakali. Tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Kanan, lia kanan jauh. Aman, aman, aman. Siap, belakang sana. Halo? Apa? Tadi telepon siapa? Asto, badiri situ jua. Bola ada satu di luar tuh, ada dua. Tinggi, satu tinggi. Bola satu lagi di luar. Bisa. Lempar lebih. Jalan, jalan, jalan. Jangan satu-satu, sama punya aja. Kanan, satu pung kanan. Jalan. Siapa, siapa, kasih tinggal. Jang apa, jang apa. Nah. Dua, dua. Yes, man. Yes, man. Buah, buah, buah. Ya. Semuanya, semuanya. Samua ada, samua ada. Dua, naik, dua. Ya, boleh. Dua, dua. Ya, mantap. Yo, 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 yo. Naik, buka. Kanan lagi, kanan. Kanan lagi, kanan. Bawah, baru jauh, baru jauh. Ah, sudah. Duduk. Orang seorang. Yang marah. Bagitu, bagitu. Iya, iya, iya. Masuk, masuk. Masuk, satu nomor ganti pemain dari GOATS, masuk Pep nomor 7, keluar Alex nomor 17. Masuk, terjadi pergantian pemain dari Sumber Kasih 02, masuk Aldo nomor punggung 10, keluar Uki nomor punggung 6. Dari muka sa, dari muka, dari muka. Ayo saja. Bantu boleh. Ade, ade, ade. Kaka. Out, out, out. Main. Baku kuat, eh. Habis. 0-0.